Lirio ititanap. Tinapalabas saan anagrarana da krisanta ken ti agama ijay tanap. Gaputa nakapanawon da jubilarde idi nakadanon da ito'y ititanap. Itimat asyenda makadlaw ni Chayong akas laad daan annayan ni Senyora Lorna. Napanmet na ngayab ni jubilarde iti doktor. Tapno chik apen na da ito'y ngam pinapanaw na matlaadagos ti doktor. Awan na aramidan ti doktor no di timangted iti agas at umaran na ang makatulong iti salunat na. Iti agsapa agsangit da mersi ken Chayong gapu iti naduktalan da asaanen nga umang anges ni Senyora Lorna. Ita gagayem at tuyen tituloy ti nobela tayo anapauluan. Lirio iti tanap. Imposible, Marcel! Umangangos pa lang ni Senyora! Ringag! Senyora! Agring kayaw! Senyora! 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 Awanin tayo! Ano ko umangangos ni Senyora? Nalapit sa tima na! Ano iti pagkikisan nyo? Ni Senyora, awanan, natayan. Saan? Saan na po no? Nakaturog lang ni Lola. Saan na natay? Senyora! Lola. Apay. Itapay iti papano mo. Apay adi mo yung pagpagay di. Ganda gayam an na yun. Apay adi mo inaiwanan ti salunat mo. Apay ngayon limot mo ka na kami. Apay. Anya ti serbiti kinabaknang mo. Apay adi ka nagpagas sa dagos. Anya ti serbiti kwartam. Unay matan tinapagtag ni Senyora. Itakadipay tanaurnusan ti amin. Itapay tanaragsak kuman ti tunggal maysa. Ti papaanaw na. Awan nga min kinapatagkan ko na iti. No di ti pa nagtrabaho na. Di na pa'y kaya't ginala nung mabalin. Hindi pa ilang ako nakagpa-doktor. Awan ka nung sakit na. Saan arumbangan na tayo ni Lola? Nasapat ipapatay na. Ala, awanin ti mabalinan tayo. Nalabit aday ta tinagpatinggan ti biyak na. Adita awagas ti ipapatay na. Ngimkit di, naragsak apimusay. Gaputa nagbalbaliwan ni Alex. Daita ti kanayod na ngay baga kanya. Saan kumapay nga itahangkal? Kasapulan tayo pa ni Lola. Ala, bakayo pa'y laing nga ti makamot ito'y. Nasya kung ti mapanbang kontak iti punerarya. Amang taming iti bangkay na. Ay, Diyos ko. Ayon, ayon. Sa baligayam ti kayat asawon tinakitak idikan kwa na. Kaano laday dinadlaw ko. Akasla, nakapuspusyaw. Sakit, kasla saan anormal tirikrik naan na. Gaputa madlaw, gataan anayin na. Nakapsot pa yun ti panagsauna. Wan manang Rita. Kunak no siya klaang tinakadlaw.
Uray gayam si ka. Basta. Awanan ni Senyora. Wan, awanan. Ganday tati umay ko ipakamo kada kayo at trabaho. O sige. Ipakaamok dayta kadagiti trabahadora padak. Nakasingsingpat ni Senyora. Iso ana sakit tirik na. Iti dahitoy ana amuat. Adaw dagiti umay makilamay mang sutero. Nakalidliday dami. Saan dang agtagtagaray. Agsangsangit dagiti daduma. Nga oray di da ipigsa. Nga makitamlatan. Nga agpunpunas da itilwana. Wan, mangipakita na patag ni Senyora Kadakwada. Oray siya. Talaga na sakit tirig na. Hindi ipapatay na. Kaputay hindi pailaan. Anak serserbi akan kuwana. Kas babaw na. Ngam talaga na singput kanya. Awan ti makulak kan kuwana. Ay, awan gaya mang sotero. Imbagayo ka din. Kin ni Senyorito Alex. Anatayan ni Senyor. Saan pa'y? Jakpay na ibagakan ko na. Gaputa, jakamono, kasano ti panang ibaga. Agamakak ngamin. Nga amangan no niya ti aramigan na. Iti kanito amabuan na. Mang sotero. Ibagak tumot lang. Putanas kan amamuan na. Rumbang lang ang mga noad-adadakas ti aramiden na. Iti kanito di na makita ti bangkay ni Senyora. Jubilarde, agmay-may saka dito yarden. Nakita kang agmay-may sa dito Iso nga inasitgan ka. Tao may kaikan iti inumom akape. Oh, adtol. Agyaman ak, Mercy. Saan ka kadi nga umunag dita farmhouse? Dito'y ak pailar din. Kaya't ko tagpanunot dito'y. Di Senyora Lorna. Iso tinagbalin iti nga amok iti asyenda. Pulos nga wanim pakita naman di kanyak. No di kat, insaksakit na. Amok dayta, Jubilarde. At dapay kit di asika idi ti sakit na nga ni Alex. Kanayo na hindi ngay baga. Nga agan nadak. Tunggal kita kami. Di na kaya't nagbisinak. Kat ikanak iti kwarta. Wan, kanayon na kamot idi apang panunutan. Nang runay di saan na kan amakit-kita iji mansyon. Talaga nga imbilang nakamutin nga anak. Sayang tadyak masupapakan dagiti akin na imbag na kanya. Manang Rita, kidawak asikapay la kumatimakamoy di kataltalunan. Sa anak pa'y la makatulong. Wan, senyorito, di kagdanag, kabaelak dayta. Agtitinulong kami amin at trabahador, tapno sumayaat, dagiti mula. Agyaman manang. No pay, aglidliday ti sibubukal nga asyenda. Saan kami latang agliway iti trabaho mi. Di mi baybayan, dagiti mula tayo. Nasayat manang. Ket agyaman manan. Kat, kaano ti pan nakaitabon ti bangkay ni Senyora, mang soteraw. Inton Sabado, daytati ko na ni Jubilarde. Itilikod to'y farmhouse ti pakaitabunan na.
iti abay ti tanam. Dagiti Senyor Pedro. Una, nasayaat mo't no pagabayan nyo ida. Tauray kagurgura idi ni Senyor Pedro. Agas sawa dalata. Pudno dayta, mercy. Kat, kasanungay mang sutiraw. Kaano amapan mo ipakaamukin ni Senyorito Alex tinapasamak? Intun tabon langan. Sige, da kayo ti makaamaw, mang sutiraw. Manungal dawan asan asim marungkar ni tatang Apay nga ta? Adda nga ta napasamakan ko na. Sigud atong galdalaw kat umay. Apay nga ta nagsaruno adalaw. Asaan mo imay? Nakadanon kada kami ti surat mo, Jubilarte. Isu nga inmay kami mat makipagladingit. Agyaman ak, sister. Makipagladingit kami kada kayo, Jubilarte. Agyaman ak, sister. Kastaan talaga ti biyag, Jubilarte. Nasakit man ti ipapanaw, ti maysa nga ipatpatag iti biyag. Ngam iti likodan dayta. Addamat ita ang makipagnanaad iti pagarian ti Diyos. Sister, Ti biyag tayo, kat saan tayo ako kwa. Makuna abinulot tayo laang. Kat itian niya nga oras, masapol nga isubli tayo. Oh, ipadas mo man daytoy kabarbaro na borda ak abistidang libnos. Hey, kita man numayat. Oh, atoy. Kita numayat. Hey. Napintas, auntie. Napintas. Awan at talaga timako na kada kayo. Nalain kayo nga agborda. Napintas na ti dinait yung abistida. Ay na, nagbayag ko adi na itay ta. Gaputa, kayat ko nga men, anapintas ti pan nakadait na. Agyaman na, auntie. Sapay ko maa, tamagustuam. Magusto ak launay, auntie. Nakapimpintas. Isuot ko dahito eh. Tama pa na. Ijay tanap. Agyamanak, da kayo asabong tiliryo. Adon dagitoy napuros ko asabong nyo. Ngamin, ikabil ko iti abay ti lungon ni Lolak. Sige, agyamanak, innakon. Adda ubing amagmag na iti saan unay nga adayo. Nakaigam iti sabong tiliryo. Nukasta, nagpuros kadag iti sabong tiliryo. Oh, apay nga daday nga ubing dito'y tanap. Agmay nga ta. Ah, ubing! Mabit laang! Ubing! Kayat ka kasarita! Mabit laang! sa dinong tinapnapan naman ako, sinapsapol ka. Ijay tanap tatang, napanak ng puros iti sabong dagiti liryo. Dagijay man ingkabil ko iti abay ti lungon ni Lola. Oh, napan ka ijay tanap. Wan tatang, Apay adi ka nagpakada kanya, takinuyog ka kuma. sorry tatang. Idinalagip ko, napanak namin na dagos. Nagdanaga kamen kan ka anak ko. Sorry tatang. Ala, sa nabalik. Pinapatag. Intun maminsan. Ipakadam kanya kung sa dino ti papanan, ha? Wan tatang. Itay kapay laang nga agpampanunong libnos. Apay, anya tinapasamak kan ka ijay tanap. Tasipod si mangpot ka anaggapo ijay. Kat nakaul-ulimag kan. Auntie, adda nakitak ijay tanap nga ubing. Ha? Ubeng? Apay nga adda ubing ijay tanap.
Jak nakasarita. Taapag isumot din anak ka adayo. Pero kawak. Ngam di nakintaltalag. Jak amo no nangagnak wano saan. Apay, anya tinaramid na ijay tanap. Napanagpuros iti sabong dagiti Lirio. Ha? Amuyo ka di ti marikrik nakita, anti. Kasla iso day chay ti anak ko. Nakakita ka lang iti ubeng, ibagamon nga anak mo. Di ko nam, no kumata si bibiyag pa iti anak mo. Nalabit, kas jayan ti kadakkel na. Analabit, kataw-tawunan na. Anti, Alaki ideng, ingka agpulang sa. Ang mga nunalingling utamon, day takawus mo. wen, anti. Tatang, kumusta kayon? Mano adalaw adi kay imay ah. Pasensyakan, anak. Ni. Apay analiday kayo. Dangamin ti gapuna. No apay ajak nakaumay dito iti kalabas. Anya ti makagapo, tatang? Nilolam. Pimusayan. Anya? Day tatiga po na ajak nakaumay iti kalabas. Tay nasikaso iti bangkay na. Anya ti aramiden ni Alex iti dayta na amuan na. Gagayem. Di uliwan na dinggen ti paggibusan ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Lirio! Iti tanap! Itagagayem. Isagot mi kada kayo ti paggibusan ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Saan? Saan napudno ti kunam, tatang? Saan na tayo ni Lola? Tay tatipudno, anak ko. Itan ti pan nakaitabon na. Oh, Kat si kalangan ti maururay. Tapno iti maudin na gundaway. Makita mo kumamat ni Lolang. Chayong, addan ni Padre Sebastian, mangrugin ti misa. Wan, dimtang ni Senyorito Alex. Anda escort na, Apules. Talaw, Apules. Wang, nakita. Kat, ni Jubilarde, ayan na. Nakita dan. Jak amaw, mala umaykan. Tatumulong ta para iti misa. da kayo a pulis amang bambantay kanya. Pangasyo. Ipalubos yung agyanak pa ilang dito'y ayan ti tanam ni Lolak. Di kayag danag. Awan ti plano kong aglibas. Sige, Senyorito. Agyaman hak. Lola. Imbagak idi kada kayo. Adi yung baybayan ti sa lolatyo. Tapno ka na yung da kumasarong karan iti pagbalodan. Ngam apay akas to'y matan tinagbanagan nyo. At da kayon, itinagkaysapiag. Kasaluag itan, Lola. Alex, Jubilarde. Jubilarde. Nawayakan. Awanan ni Lola ang makaimatang itikayat mong aramidan. Ituloy mo tipanggap mo.
amang patay kanyak. Nawayakan iti kayat mong aramiden kanyak. Taos to ka. Rumbang lahang apatay ti katukad dagiti basol ko. Ket nakasagana, Jubilate. Awan makalapad kan ka. Iso, sige. Patayan na kon. Pudno. Iti iruruar ko iti pagbaludan. Kaya't kapatayan, Alex. Gaputa para kanyak. Saan gayam humdas ti pan nakaputed ti may sasakam. Kas katukad tinadag sa nabasol mo kanyak. Nalakalaan ko mga ramidak initi plano. Ngam nalagit ko ni Senyora Lorna. Amang namnama unay iti panagbalbali mo. Agpapan kanimang Sotero. Amang idawdawat akanayon iti Diyos. Iti panagbalbali mo. Ipagpagapok ka na kiti tao. Amang ipatpatagkan ka, Alex. Kat itinaod di panagbiag ni Senyora Lorna. Dito'y rabaw ti daga. Inyo na'y unay na kanyak, di panang pakawan ko kan ka. Pinakawan kan, Alex. Juvelarde. Awan ti magkanab ko napatayan ka. Agbasolag lang iti Diyos. Kat di pa nakaputod ti may sasakam. Kat di pa nakaibalod mo. Umdas daytan, akatukad tinadagsa na basol mo kanyak. Pakawan na, Juvelarde. Pakawanan na. Pakawanan nakmat. Itinaramid ko kan ka. Di ka pakawan. Tanadagdagsan ti basol ko kan ka. Juvelarde. Kaya't ko nga ibagakan ka. Asibibiyag ni Crisanta. Anya. Anak, dimtengan ti oras sa panagduwar dagiti dalaw. Agsubliak tumanen. Wan datang. Ket agyamanak tadda ka kanayon amangan andingay kanyak. Gaputa anak ka. Ni Juvelarde. Isu ti kadwayo amang imato ni ti asyenda. Ipabusoy ko kada kayo ti amin, tatang. Juan, anak, saan aparikot dayta? Ta saan mi abaybayan ti asyenda? Juvelarde, Barok, Rabiin. Umunag ka kuman dita farmhouse. Nalaminan dito'y luar. Mang Sotero. Namuhaken ni Alex. Asibibiyag gayam ti asawam. Kat pagyamanak unay dayta. Uwan, Mang Sotero. Si bibiyag ni Crisanta. Kasta tinakunan ni Alex kanyak. Ngam, Diyaka mo tipang sarakakan ko na. Tiagnagan iti Ursula. Tinakaamuan na asibibiyag ti asawam. Ngam,
Saan ka nung aminan na nagpakpakita? Sipod inikan ni Alex iti dakkalagatad. Apara ken ni Crisanta. Sa pulak ni Crisanta. Patsak, basa pulak ti asawak. Agkita kami matlaan. Dayjay, lumnakan ti init. Ha? Awanan. Saan ko na makita ti init? Nagtabunan. Agawid akon. Sabong dagiti liryo, agawid akon. Agsubli ak tumanan. Mabiit lang. Mabiit lang babae anak kapura. Saan ka tayo pumanaw? Ti boses na. Kasla boses. Ni Jufilarte. Crisanta! Jufilarte. Uy! Siyak! Siyak, Crisanta! Ti Umi. Akaduham. Kaprobo. Jufilarte. Ti anak ko. No kumayo sa bibiyag. No kumayo. Saan na pinatay ni Alex? Dakal ko pa itan. Crisanta! To'y ubing akadwak. Kat... Iso ti anak ta. Iso ti anak ta. Wen, iso ni Junior. Apinanaganan dagiti mamadre ti Paul. Sana nairaman anatay ti anak ta. Kat impan ko iti kumbento. Inaiwanan da. Aging gana di makal. Paul anak. Iso ni nanang mo. Nanang! Anak ko! Nanang! Ang yaman na kiti Diyos. Ang yaman akong naya iti Diyos. No kasta, si ni Jubilarday, nga anak day di Olivia. Ay na, ay Diyos ko, agyaman at nakita kamutlaangan. Si kagayam ti ibagbagan ni Libnaus nga asawa ng agnagan iti Jubilarday. Uwan, ante. Siyak nga rod. Ay na, tinaodi apa nangubakken ka kat idi maladaga ka. Kat idi ispalen ka kuma iti imadaduro ken baldaw. Inagaw da ka kanyak, sadak din ang ran. Awan gaway ko ide, ta sangapulo kat pitulaang titawon ko. Awan bael ko kadakwada. Diyak amo no nang ipanandakon ka. Kuna ni Senyora Lorna ide, nga impaampun da ka ijay syudad. Iso nga indaw dawat ko, asapay la kuma, tanasaya at latati ka sa saad mo. Kat, dumteng kumati chimpong agkita ta. Taibagakken ka, asika, ti talaga nga akin ko kwa iti asyenda day di Senyor Juanito. Nagsaya at kagaya matao, Ante Ursula. Kat inispal mo pa'y gayam ni Crisanta ken ni patay. Libnos ti impanagan ko ken kuana. Hangem no ita, mabalinan nga awagak iti Crisanta. Gaputa awan mutan ti pagbutbut ngan me. Itamat lang. Agawid tayo ni Diamansyon. Sublian tayong tugay to'y kalapawyo. Ante Ursula,
Naisam ka gayam nga agborda Kita nyo da ito alampin. Amang ano da kayo mutkit di tinang borda iti da ito'y. Ha? Olivia Liberio. Lito Natividad. Ay, wan! Siyak tinang borda iti daytoy apan nyo. Nalawa apan nyo. Kat insagot ko kada senyorita Olivia. Idi nagkalaysada iti amam. Ay na! Dayta ti may sana aramat. Tapno may palgak ti kinasi asinok, anti. Ah, Day dinanang Magdalena ti nakaala idi kanyak. Ket, dayta kano alampin ti naibungon kanyak idi. Indulin na dayta. Asusi ti kinataok. ay na! Ay dakkel gayam tinaitulong kan kaday taapan nyo. Wano lampain. Ay Diyos ka! Agyaman ang to si bibiyag ka. Jubilar day. Ay na! Naragsak unay! At datamanan di tayo tanap, Crisanta. Juan, Jubilarte. Kita am dagiti sabong tilirio. Nagraranyag da. Dagiti asabong tiliwliwag. Idi nagsubling tilagip ko. Tunggal malagip ka. Da kayo iti anak ta. Umayak dito itanak. Diti ko nga isang sangit ti iliw ko kada kayo. Isoda ti mangpunas iti liday ko. Juan Crisanta. Dagiti sabong tileryo. Iso damat tinanglawag iti kapanunutak. Jovelarte. Tinaudi a planaw. Patayak ni Alex. Ngam mayak dito'y tanap. Nalagip ka. Idi nakitak dagiti sabong tileryo. Isimbolo ti kinapudaw da. Ti kinadalos ti puso. Akas iti panagpuspusong, Crisanta. Gertim teranyag da. Iso tinanglawag iti nakulaapan na panunot ko. Tapno, isartin kong tagibales. Kapuntahan, nalagip ko dagiti balakan mo iti kanyak. Adyak tagibales. Ano ang may sabali a solusyon ti panigot? Iso ti ramidet. Asam ket at ipumatay. Wenno agibales. Isong eta. Baliwan tayo ti mamlugi. Ay-ayatin ka, Crisanta. Ay ayatan ka ma. Jovelarte. Crisanta. Anak, ipatpatid ka onay. Ipatpatid ka, anak ko. Ipatpatag kamot, nanang. Si kagayam tayo ubing idi anakitak ijay tanap. Ngam di nakinkan ka no idi pinukawan ka. Takayat ka ang kasarita. Kasano? Nakapuraw kayo mat idi. Kunak ngamin white lady kayo. Wano engkantada. Anya? Tagayam, pudno engkantada kayo. Ngamin, nagpintas kayo, nanang. Kakabsat, agulimat kayo. Takayat ko adang ganyo ti bagak. Limat kayo, ano? Limat kayo. Inangay ko da ito'y apasken. Amang isimbolo iti panagrugi mi manan iti biyag. Ken tapno makapagyaman kami kadagiti tattao. Anasaya ti panagpuspuso da. Umuna-unay. Ni Mang Sotero. Nga iti na minsan. Inispal na ti biyag ko. Kastamatan ni Ante Ursula. Anang ispal iti biyag ti asawak ani Crisanta.
dagiti mamadre, ani Sister Virginia, ken Sister Teresa. Nga iso tinangay aywan iti anak mi. Ket prenotektaran da iti peggad. Ken kadag iti amin na nakakabsat, anang tultulong kada kami. Kidawag kada kayo. Ngagtalinad kumati kinasaya atyo. Iti daytoy apasken. Rambakan tayo ti baro abiyag. Para kada kami. Agbyag ti pamilya ni Jubilarte! Ditan gagayem, tinaggibusan, to'y nobela tayo na paulwan. Lirio! Iti tanap! Nagparangan, dagiti papagayam iti radyo akas kada. Mary Jane Castro, iti papel nga Olivia Liberio. Mercy, Magdalena, ken Bakit Junisha. Teresa Calay, iti papel a Senyora Lorna. Sister Teresa ken Ursula. Virgie Paclay, iti papel a Senyora Midrina. Bakit Victoria. Rita, ken iti kang runa na papel a Libnos wenno Crisanta. Kirby Riliera, iti papel a Lito Natividad. Nanding, Baldo, Lakay Luis, Boss Napoleon ken Sotero. To'y pagayam yo, Jonah Ributaso, iti papel Alakay Kusme, Senior Pedro, Paul, ken Alex Liberio, ken Joseph Binawe, iti papel Adoro, Senior Juanito, Padre Sebastian, ken tikang runan a papel a Jubilarte, iti nobela ni Virgie Paclay, ken iti direksyon to'y numutoy biyang Jonah Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay.